Muy buenas familia, bienvenidos, nuevo vídeo en el canal y en esta ocasión, esta semana, os vengo a hablar de un Switch que a mí personalmente me gusta mucho. No es de los considerados el mejor Switch de nada, de hecho es un Switch bastante normalito y de hecho de los tirando a baratitos. Pero a mí es un Switch que personalmente pues me gusta bastante, me gusta mucho, lo recomiendo sobre todo a gente que se está iniciando quizás con los Switches táctiles y no ha probado nunca ninguno y le da un poco de reparo que no le guste mucho la sensación de un Switch táctil. Este es un Switch que le recomiendo a toda esa gente. Estoy hablando del Kyle Silent Box Brown. Un Switch, como digo, con una tactilidad pequeña, ¿vale? No es un hipertáctil ni mucho menos. Y que además, pues bueno, viene bastante muteado. El nombre lo dice todo, Silent, pero no es un Switch silencioso al uso, porque tiene algo de sonido, fijaos. ¿Veis? Que suena un poquito, pero suena muy bajito y tiene un sonido bastante agradable además. Lo de estar mirando a la grabación las teclas, como lleva un pelín de delay, me cuesta bastante. Pero bueno, ya habéis escuchado más o menos cómo se escucha un teclado. Está a un palmo del micro más o menos el teclado, así que un teclado con estos switches. Y bueno, este vídeo viene a relación de que este es un switch del que yo no he llegado a hacer nunca un análisis sobre él. Tampoco creo que sea un Switch que merezca mucho la pena analizar porque, ya os digo, es un Switch bastante sencillo, es bastante simple, con una tactilidad bastante reducida y cuyo principal aliciente puede ser un poco ese sonido muteado que no llega a ser clicky, pero sí tiene trazas de clic, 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 ¿vale? ¿Veis? Pero suena muy muteado y la verdad es que es un Switch bastante agradable tanto al tacto como al oído. El tema está en que, bueno, pues yo tengo este teclado y con estos switches y estos son unos switches que yo compré hace bastante tiempo. Y hay que decir que es un Switch que es bastante baratillo, ¿vale? Entonces no es un Switch excesivamente duradero. Yo he tenido ya que cambiar algunos. Estos switches tienen alrededor de un par de años más o menos y los he usado bastante. También es verdad que los he usado bastante, los he andado poniendo y quitando y hay algunos, pues bueno, pues que se han deteriorado en el sentido en el que cuando los aprietas, al poquito que los aprietes, ya hace contacto y muchas veces pues me da doble pulsación. Entonces he tenido que comprar una tanda de switches nuevos y aunque a simple vista parezcan exactamente iguales, no lo son, han cambiado. Kyle ha cambiado estos switches y los ha hecho... A mí personalmente no me gusta cómo los ha hecho, pero son reversibles, ¿vale? La temática de este vídeo es, bueno, pues intentar enseñaros cómo podéis tener Kyle Silent Box Brown como los antiguos o como los nuevos. Si os fijáis, suena muy poquito. Ahora sí es verdaderamente un switch silencioso. Pero a cambio de este silencio, fijaos la diferencia. La diferencia es bastante grande. Pero bueno, pues a cambio de esta diferencia de sonido ha perdido muchísima tactilidad. Prácticamente es un switch lineal. O sea, tú haces esto y bueno, te da la sensación de que es un switch lineal. El switch es igual, solo han cambiado una parte y es además una parte importante porque se trata del muelle. Ahora lo vamos a desmontar. Se trata del muelle. Los switches antiguos son un poquito más duros que los nuevos. Y bueno, pues la prueba más sencilla que podemos hacer para ver esto es esta. Vamos a hacer un poquito de zoom aquí. Este es el nuevo y este es el antiguo. Fijaos que cuando yo presiono uno contra el otro, gana el antiguo siempre, siempre, siempre. ¿Por qué? Porque el muelle es un poquito más duro. Vamos a aprovechar, voy a quitar el teclado, voy a apartarlo, mejor dicho, y vamos a desmontar. Vamos a aprovechar que hemos metido ya zoom. Os recuerdo, este es el antiguo y este es el nuevo. Vamos a aprovechar que hemos metido zoom y vamos a desmontarle. Este es un switch bastante interesante porque, bueno, Kyle suele tener switches que se diferencian del resto en cómo funcionan, ¿vale? Aquí estamos viendo
lo que es el stem, ¿vale? Este está un poquito lubricado, ¿vale? Porque es de los antiguos que tenía yo. Y bueno, pues aquí estáis viendo que tiene patita, ¿vale? Para la tactilidad, pero veis que es un switch que es un poco extraño. Tiene bueno, el material este que es así como es, bueno, y sin así, ¿no? Es goma blanca, una goma blanca, que es lo que hace que el switch pues sea silencioso. Y si nos fijamos en el resto del switch, bueno, aparte del, obviamente, el muelle, que en este caso no está lubricado, porque estos muelles son muelles muy sencillitos, pero afortunadamente venían sin nada de pin. Como estáis viendo, bueno, pues esto tiene aquí un cacharrín verde, ¿vale? Que lo que hace es que se presiona y esto es lo que hace la pulsación. Bueno, pues esto en los nuevos viene muy lubricado. Tanto lo que es la parte táctil del stem como ese cacharrín verde, por así decirlo, viene muy lubricado y eso es lo que hace que este switch haya perdido haya perdido toda la tactilidad. Si es cierto que este es un switch que viene lubricado, viene ya lubricado de serie, hay que hacerle muy poquita cosa, los podéis dejar casi como vienen de serie, los podéis dejar sin mucho problema, pero sí es verdad que bueno, pues un poquito de lubricante en las partes que rozan, pues lo puedes agradecer. ¿Veis? ¿Os fijáis la cantidad de lubricante que trae? Eso es lo que hace que aquí se está viendo muy bien. En esta parte de aquí, que sería lo que da la tactilidad, pues ahí estáis viendo cómo brilla y ahí se ve la cantidad de lubricante que trae. Y eso es lo que hace que este switch pues no sea táctil. Ahora mismo es lo que hace que no sea táctil. Vamos a dejarlo por aquí. El muelle, si nos fijamos en el muelle, si cogemos, este es el viejo y este es el nuevo, si veis, es un muelle más blandito también, ¿vale? Que el anterior. Ha perdido yo creo que en torno a los entre 2 y 5 gramos, me atrevería a decir, de dureza. Y si nos fijamos también en lo que es la parte del box, la parte, aquí no sé si se va a ver mucho, pero bueno, la parte del cacharrín verde, ¿vale? Pues aparte de que está muy metido hacia adentro, también está bastante lubricado. Entonces, ¿cómo podríamos, si quisiéramos, cómo podríamos volver a transformar este en un switch táctil y que no fuera tan lineal? Bueno, pues es bastante sencillo, aunque es bastante engorroso. Así que, bueno, tendréis que pensarlo un poquito. Como veis, esto se abre, ¿vale? Y esta parte de aquí, la parte verde, la podemos coger con unas pinzas. Que si veis se ha quedado pegado de la cantidad de lubricante que tiene. Pues se ha quedado pegado. Y nada, con un papelito, pues lo tendríamos que limpiar. Básicamente lo limpiamos y quitamos todo el lubricante que tenga y ya está, no tiene más. Lo que pasa que es un poco engorroso porque volver a colocar esta pieza es un poco, bueno, ya os digo yo que parece más fácil de lo que realmente es porque es una pieza que es muy muy pequeña, así que pero sí es verdad que si queremos volver a tener un switch táctil, no queda otra. Luego esto pues lo cogemos, yo os recomiendo cogerlo así con una pincita y nada, lo volvemos a poner donde estaba. Bueno, esto creedme, se puede conseguir, ¿eh? Es bastante complicado, ya os digo, que no es algo fácil de hacer porque hay que tener bastante pulso, pero bueno, se puede conseguir. Nada, esto lo metemos aquí y luego ya armamos otra vez el switch, ¿vale? Hay que dejarlo que esté fijo, volvemos a armarlo y ya estaría. Vamos a dejar esto por aquí y, como os decía, la pieza, lo que es el stem, que también viene súper lubricado, pues también habría que quitarle todo el lubricante. Este es el viejo, perdonadme que me he confundido. Este es el nuevo, sí, este es el nuevo, que como veis viene muy lubricado. Pues lo que es la parte donde está la patita habría que limpiarla también y dejarla sin lubricante. Vamos a quitar todo el lubricante porque ya os digo que este es un switch que no necesita mucha lubricación, al menos los antiguos no necesitan mucha lubricación. No es un switch que sea excesivamente arenoso. Aún así, si quisierais lubricarlo, ¿dónde tendríais que aplicar lubricante? Pues aquí, en las dos patas, ¿vale? Sin tocar la goma. En la goma no hay que ponerle lubricante, ¿vale? Y en lo que sería el mástil central también, en toda esta parte de aquí también, y en el palito
de aquí en el mástil, ¿vale? Ahí también habría que darle lubricante. En la caja yo de vosotros no le daría, pero bueno, podéis probar hasta que, bueno, pues más o menos os guste. Aquí tenemos todas las piezas antiguas. Voy a volver a ensamblar el switch porque ya os digo que se tarda un poquito de tiempo porque es un poco complicado. Vuelvan a ensamblar el switch y ya vemos la diferencia para que veáis, bueno, para que escuchéis, mejor dicho, cómo queda. Bueno, pues ya he vuelto a montar el switch y bueno, pues fijaos cómo suena ahora. Veis que es ya prácticamente igual al original, que es este. Original, el nuevo. Y así es como sonaba antes de hacerle las modificaciones. Veis que vienen de serie, vienen pues eso, mucho más silenciosos. Se asemejaría más a lo que es un switch silencioso al uso, pero a cambio de eso, de perder tactilidad y sobre todo ese pequeño clic que, bueno, pues le da un poco de personalidad y una característica un poco diferenciadora a este switch, que como os digo, a mí me gusta mucho. Lo que pasa que, bueno, pues hay que tener en cuenta que si vais a mezclar versiones antiguas con versión nueva, pues vais a notar grandes diferencias. Entonces, pues bueno, pues que sepáis que a malas, pues se puede volver a tener un switch táctil y relativamente silencioso, aunque sigue siendo un poco más blandito, porque eso es el muelle y ahí sí que no podemos hacer nada, salvo cambiar los muelles. Pues esa es la manera en la que lo podemos hacer. Como os digo, un switch muy interesante si os queréis introducir un poco en lo que es el mundo de los switches táctiles. Yo es un switch que recomiendo porque además es bastante baratito, tiene un sonido bastante agradable, a mí me parece que tiene un sonido bastante agradable y la tactilidad que tiene pues es la justa y necesaria para una persona que esté acostumbrado a switches lineales y bueno, pues quiera tener alguna sensación un poco más táctil sin llegar a hipertáctiles o a un switch más, pues yo que sé, como que os voy a decir, como los Boba U4, por ejemplo, o los Duroc T1, que son todos switches súper táctiles y que ya tienes que estar un poco acostumbrado para, bueno, pues para no encontrar un salto tan grande desde un switch lineal a un switch táctil. En fin, familia, espero que el vídeo os haya gustado y que os haya entretenido y sobre todo que os haya servido también por si os decidís a cambiar de switches. Pues ya os digo, este es un switch bastante interesante. Si tenéis tandas antiguas y los mezcles con nuevas, pues ya sabéis cómo los podéis arreglar. Así que me despido de vosotros hasta el próximo vídeo. Espero que os haya gustado. Poderosísimos likes, suscribiros al canal si no lo estáis, como siempre. Enlaces y todas esas cositas las tenéis en la descripción y en el comentario fijado. Así que nada, me despido de vosotros. Hasta el próximo. Besitos, chao.